Qadın inkişaf etmese, cemiyet de inkişaf etmez. 200-den ziyade ukrain musulman qadını Kiyevde keçirilgen halqara forumda qadınlar aqları aqqında söz yürsetti. Mühbirimiz olarnı diqqatnen diñlegen. Katerina Yevdokimova Ukrainada musulman urbasınıñ birinci dizayneri. Ukrain musulman qadınlarını aman-aman 20 yıl devamında kiyindire. Onıñ kiyimleri bütün adetlerge uyğun kele, amma aynı vaqıtta pek zemaneviydir. Моя точка зрения, что один ум Fikirimce, bir aqıllı erkek bu bir aqıllı erkektir. Bir aqıllı qadın ise aqıllı ailedir. Şunıñ içün qadın universitetini bitirse, ayatta çoq şey yapa bilse, elbette ki, buña balalarını da ögretir, bunı öz balalarında terbiyeler. Öz iqbal ikâyelerini sanadan diger musulman qadınları da paylaşa: cemaat faalleri, ocalar, ruhiyatçılar, kosmetologlar, ekim, jurnalist ve sportçular. 20 спикеров. 20 spiker arasında çeşit halqlarnıñ vekilleri bar: ukrainler, qırımtatar qadınları, Türkiye, Kuveyt, Moldovadan kelgen musafirler. Cemaat faali Sinan Ukrainağa Kuveytten kelgen emindir: qadınlar inkişaf etmese, cemiyet de inkişaf etmez. دور لابد يكون المرأة دور إيجابي. Qadınnıñ rolü tek ailege bağlı degil. Cemiyet tek bir sesnen eyi tarafqa deñişmez. Ekinci sesniñ olması, birinci sesniñ bildirip olamağan malümatnı bildirmek içün pek emiyetlidir. Ukrainada yaşağan musulman qadınlarınıñ yaşayış tarzı dünyaviydir. Mında olarnıñ ögünde bir sıra imkân açıla. Tasil, zenaat saylavı ve işke kirüv aqqında söz kete. Bu manada Ukraina Türkiye ile bir sırada diger memleketlerniñ ögündedir, dey müftiy Said İsmagilov. Тому, знаєте, ота, на жаль, не дуже добра Bu, teessüf ki, güzel bir tendentsiya degildir. Bazı bir musulman memleketlerinde qadınnıñ aqaynıñ olğan aq ve imkânları yoqtır. Bu ise İslâm ve Quranğa uymay. Biz eminmiz ki, iç olmağanda Ukraina misalinde biz bu disbalansnı tüzetmek kerekmiz. Qadınnıñ yeri lâyıq olmalı, cemiyet, siyasiy ve diniy ayatta faal iştirak etmek kerektir. Faaliyetniñ er angi saasında. Temas ve tecribe paylaşuvı ile aynı vaqıtta musulman qadınları forum vaqtında öz hayriye parasını emanet etip oldı. El yapma işleriniñ sergi yarmalığı keçirildi. Qadınlar resim, oyuncaq, tatlı aşlar ve ilvanlarnı sata edi. Toplanılğan aqça öksüz balalarğa berilecek.